Nú ætla ég að sýna ykkur pínu skemmtilega þraut. Hérna eru YouTube sem að eru að fara á tónleika. Tónleikarnir eru hér. Nema það svona gömul léleg brú sem þau þurfa að komast yfir. Og þeir eru bara með eitt vasaljós. Það komið myrkur. Og brúin þolir bara tvo í ein. Og þeir eru mislengi, sjáðu þið. Bono eina mínútu, The Eds tvær mínútur. Larry 5 og Adam Clayton 10 mínútur að fara yfir brúna. Þeir verða að fara tveir yfir í einu því að brúin þolir ekki fleiri. Þeir verða að vera með vasaljósi því að það eru göt í henni ef þeir reyna að fara blindandi þá detta hún í. Þannig að það þarf einhver tveiralapi yfir einn tilbaka með vasaljósi. Og þeir eru alltaf jafn lengi og sá sem labbar hægar. Ég ætla að sýna ykkur eina lausn því að tónleikarnir byrja til 17 mínútur. Ef einn og tveiralapi yfir þá eru þeir 2 mínútur. Síðan lappa einn tilbaka, svo lappa 1 og 5 yfir, það eru 5 mínútur, svo lappa einn tilbaka og svo lappa 1 og 10. Það tekur 10 mínútur. Þeir eru alltaf jafn lengi og sá sem lappar hægar. Þetta eru 19 mínútur. Við ætlum að ná þessu á 17. Hvernig verkar það?